M'appelle Tshimanga John Metzel. Oui. Alors, vous avez suivi le discours du président de la République, j'imagine. Est-ce que vous pouvez me dire ce que vous retenez de ce discours en Tshiluba? Bon, tubasanka kumva muyiki wa Mukalenga Felix Tshisekedi Tshilombo basanka bane mumva bunene bwa bwalu sur situation climatique, réchauffement de terre. Bwalu Congo udi munkatshi mua bwalu abu bwa metu atudi nayi tangila bana betu bakumbuka mu Afrika, bakubanda mu Europe ne mu Amerique, kadi bakakosa mitshi yabo yonso, kadi mitshi ayi ke idi ilama charbon bakulama race humaine mujima. Donc tuetu aba bena Congo tudi bashala ne tshitubu tshinene tshia ditu anyi metu bua kulama charbon bua tushala bonso mu buimpe, mu basomba bimpe mu planète utudi. Donc muakulu bimpe mu sansa mamba ne Congo udi ulama 63 pourcentage wa metu yende bua sombolo wa bantu mu buloba bujima ashala bimpe. Bon, kadi tuetu abu paudi ukosa mutshi mu Congo, bikengela kukuna tshikuabu. Bon, kiabi wani. Ok. Alors, mais ça fait bizarre. Hein. Ça fait bizarre. Je ne suis pas du tout raciste, hein. Pas du tout, mais ça fait bizarre de vous entendre parler Tshiluba. Où est-ce que vous avez appris le Tshiluba? En Tshiluba. En Tshiluba. Bon, ndi mufike ku Kasai ne âge wa 6 semaines. Mbingu isambombo. Bakumbatiza Tshimanga ku Lubondai. Bon, même ndi mukolele ku Kasai. C'est fini. Ok. Explication mujima ye chocho. Alors, vous êtes en train de dire, ah, tout le monde s'apporte. Merci beaucoup, hein, merci énormément. Oui. Vous appelez encore comment? Tshimanga John Metzel. Tshimanga wa Mupindulu ne Kamwanyi. Ok, Tshimanga. Thank you so much. You're welcome. Thank you. Gina famille. Oh, Gina, c'est le nom. Alors,